Oi, kmal ungil el chodechosong el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er a Kausisechakl e ng mlo ta el sandei me a tedobech, 10 el klebesei el dolengull e kuk mle enjoy er a Olympic me ng kot e congratulate er a rebuik er a Belau me a mlo sebechir el mei er ngii el ousekool aika el klekool er a Olympic e dirrek el kmal congratulate er a government er a Belau me a mle meduch el host. Kumdasu e kid a diak de merukem er a lebo er ngii a klechedaol el mei er a beluad e de take care er tir e ngii el ua. Me ke kumtechei er a rechad er tia el blai e congratulate er tir. E dirrek el soak el ouchais el uasei a oumesingd er tia el TMC a uchul me ng mle stop el diak a Kausisechakl er ngii, sel live stream er a beluulechad el rokir a lurruul er ngii a rebuik er a TMC with everybody el chad er a media, e ngike el mle oba kisei el sei me a uchul me a klengar er ngii a ungil merael, kede msa a chetengakl a ngoakl, none other than ngoakl. Mle technician er a, me a Olkeriil. A Olkeriil ngii a mle bdelul tia el rokir el media. Olkeriil Ngirudelsang. Di a Olkeriil Kazuo, I'm sorry, tirka el teru el di dilu el mle er a front page me a Olkeriil Kazuo a ulemtechei er a government el olengeseu er a rechad er a media a kudmeklii tia me ng. A kumdasu tirke el ulemes a iakiu e ngike el buik er a CNMI a mle blechoel el chemat er a Olkeriil e ngii a mle uchul e betok el ungil el ureor a merael. Tirke el kuk mla meruul er a highlight er a Olympic er a bek el kebesengei a dirrek el Ngirudelsang me a Delani. Engdi ngike el ngar er ngii el orrurt aika el mesil el rokui behind closed doors a ngoakl. I want just to say that. A ngoakl a diak desang, engdi kede feel er ngii, e? Oi, e betok a remekekerei el buik el, ong RJ. Te betok el buik a ulungerachel er tia el rokir me ak, ane, halak. Aki mo officially ki nguu a, ak di soak el di kmu tirke el kora me ak mo remuul a clear, e kede mo mereng a sulir tirke el kuk kumtechei er kid el, a uchul me aki mle stop, aki uluumerang el uasei ng mla mo sebechir el kudmeklii a uaisei el ureor. A kumdasu a beluulechad el rokir a mle appreciate er a Olympic because a rebuik er a media. Me ak congratulate er tir, e sola de lmuut el mo er sel regular program er kemam. Me dongolekiung el msa kau e Jack me kemam el omesaul el kede kuk mle chad er a Olympic e lak de lmuut el me tiang. A bo er sel program er kau. Kau me a Moses, e merang. Before ak di mo er a main topic er ngak, e merang, overall a lsekum a Belau a mlo number 9 out of 23 country, for a population of about less than 15,000, it's a big feather in our hat. Me ng, ak mo ngera el tekoi el kuk ngar er tia el, kemiu el rubak. Ak mo se kemiu el rokui el mla er a Olympics, bo er ngii a parade er tia el belngel a Ernguul Street. E do oeng er tir, e tirka me a klou a bla rellii el mei er a beluad er a Belau me ng. Anyway, ngak a topic er ngak a tia kid. Of course, all these years, se kede di el kmal a problem er tia kid el housing crisis, le ng kmal ngesonges a blai er a Belau. Ng di tiang ak mla narrow er ngii el kmo se ng diak el di el housing crisis el general. Ng tiang a affordable housing crisis. Ng uaia a blai el sebechel a chad er a Belau a afford. Ng di kemiu el rubak, kmal happy el ouchais er kemiu el kmo se, thanks el mo er a technology er a klou el Sina, te mla solve er a ta er a mereched el solution er a housing, el ikel mo fit er a budget er a rechad er a Belau, el kid el di tirke el majority el 70% of the population earn a 15,000 and below, a mla mo er ngii a solution el sebechir el mo er ngii a blirir. Me ng tia kid el blai el bo koltengir kemiu a ngklel el loruul a expandable homes. A uchul e ng expandable homes a tirkang a di oltuu aika kid el building er a chelsel a container. E solang e odureklii el mei, e kede di mo el kmal locha rebebol aika kid el tang, mo er ngii a tengal e kid expand er ngii, ng blai el contain a bathroom er ngii, me a toilet, me a shower, me a even a kitchen, me a delmerab. Me ng tia kid a tiang, excuse me. Tia kid a siasing er ngii. Tia kid a siasing er ngii el blai, el ikang a steel, me a beached el obengkel, e insulated. Me a lsekum ng meringel a sils, e kmal diak mfeel a klalo el klalo. Oi. E ngar er ngii a mrung er ngii. E ngar er ngii a mrung er ngii, e a frame er ngii a steel me ikang a sebechel, can survive a typhoon. Me a ngal a diak el mekerang ngal. E kemiu rubak me a longasireng, sel order, e ng kmal di ua tia kid a lemei. Kmal di ua tia kid a teletelel. Er a container. El ngar er a container el mei. Tiang a 20 by 20 a klungel. Which is solar panel. O, e ngar er a solar panel er ngii. Ng di me a longasireng el 20 by 20, kemiu rubak, a 400 square feet. A kumdasu e tia el TMC a ngar er a about 400. Almost 400 square feet. Oi. Me ng kmal enough el teblo el rooms a ngar er ngii, me a shower, me a toilet, e ngar er ngii a sink el obengkel, me aika kid el tunnel el mo er ngii a butane gas er kau e ke kiei er ngii. Me ng tia kid a kmal ongasireng, a price el land er a Belau a chimong a kmal di $20,000. Me ngak a mla mechar a chimong, me tia kid el siasing, tia kid sel building el kulecherar. Sel ngar er a diall el mei. Ngar er a diall el mei. E tiang a uchul a kulemechar er ngii, kemiu rubak, ak mle test er a makit. Me se aikang meral domes er a YouTube e ng meral uaisei, kele kuk tel ngar er ngii a fraud er ngii, kele kuk kora telkib el ng mo miss aika el advertisement er tir. Ng di ak mla nguu el mei, e open er ngii, e meketecherur, e ng olecholt el kmo se, yes, in fact, ng uaisei. O, ke mla nguu el mei e meketecherur. Ak mla nguu el mei e meketecherur. Me a kmal di urerel a chad el mechar el mei, a di hook up aika kid el dengki, me aika kid el sewer, me a lechub e ng septic tank, me a ralm, e ke move in. Ng delengchokl. Ng delengchokl. Me kemiu el chad er a Belau el ngar er ngii a temiu, e ngar er ngii a connection er kemiu er a ralm me a dengki, tia kid a solution. Kmal di $20,000. E tia kmo er a ltomb e kemiu el rubak a domekdechor a regular spend el blai el 400 square feet, we're talking a minimum of 45,000. Me ng tiang a kmal address er a rechad er a Belau el struggling, e diak el sebechir el metik a blirir, ng di ngar er ngii a chetemir, ngar er ngii a solution. Me tia kmo er a tekoi me ng a government a soal el address affordable housing, me aika el kuk mesei low cost housing, ng sebechel a government el di tang e mechar a, let's say, 100. E mo er a klou el chutem me ng te kmal remuul ua ikel domes er a Merikel. Ng di ua ikel ngar er a Merikel e kuk mesei modular homes. Betok er a dua er a California ngar er ngii me a rua Florida. Me ng di kuk di mo el rent e kiei, e rent el mo eventually mo blim. Me ng sel el mo kmo se ng ikel kuk mo se rent to own. E a soi me kede arrange er ngii, me sel kiei me kede. O, me tia sel address er a shortage er a housing er a Belau, e address er a rechad er a Belau el kmal sorir a blai. E diak el sebechir el afford a blai el a ta me a average, se kuk mo kdechor a blim e ng a lak a 55,000 cash. A lechub e ng sebechem el mo er a bank e me a 55. E ng diak el sebechem el mo kdechor a two bedroom house. E tiang a di 20. E tia kmal ungil el ngar er ngii a brand er ngii. Oi, a di ta el mo meringel a cheral se kid el shipping. Le tiang a ngar er a Sina el mei. Me ng ngasireng, ngak a soak el mo chemuul aika kid el bebil er a ureor el bo er a Sina el kmal advance. Aside from tia kid el expandable home, a Sina a mla rullii a kot el bekerurt el train er a beluulechad. Remurt er a 668 miles per hour. Remurt er a Shanghai el mo er a Beijing. It's the fastest train er a beluulechad. Maglev. O, maglev. Chelechang a Sina a mo meruul a cell phone el mo challenge er aika kid el Starlink. El sebechem el di ngar er a dengua er kau, e omorael a rokui el part er a beluulechad, e ng diak el change a SIM card. E di osisiu a number el omobang. A problem er a Starlink, a lsekum ke mo er a Starlink, e ng kirem el omechar a cell phone er tir. Ng di a tia kid el ngklel a kombalii er a Sina a ngklel a Taitung, Tiantung a ngklel. Tiantung Connectivity, e tiang a sebechem el di ousbech a di cell phone er kau. E connect el direct el mo er a satellite, me omorael a beluulechad e ng diak el change a SIM card, e omharau a belsei me ke mla di link el pay online. E kuk tebo er a robotics, a Sina a mla mo ruchei er a beluulechad er a omeruul robots. E mla tuobed a report me se Sina a number one er a beluulechad er a omeruul mlai. Mla beat er a Merikel. A last year, e te riruul a 30 million el mlai. A Detroit el mle number one er a ngar er a mong, a di riruul a 10.6 million. A ngar er a mong a Siabal a mle number two, el number three, el di mle 9.7 million a mlai el loruul er a Siabal. Me a kuk tebo er a electric vehicle, A Sina a mla nguu a 60% er a worldwide market. A debo er a battery. Aike el battery el loruul er a Sina a kot el advance. A telsel a kombalii a ngklel a CATL. Tirke a oba 70% er aike el rokui el kmal advance el battery. A bo er a drone technology, tir a oba a technology er a drone. E le kede mechar a AI. Ng mlo sebechir el rullii a AI el di more than, not more than 20% er a cost of doing AI er a Merikel. Kmal cheap, e kot el advance a technology er tir. Me ng a uchul a kede melekoi aikang, a Sina a domes er ngii ng di mera el meruchei, e ng di le ngerang, every year e ng kmal betok el engineer a graduate er a college. Me ng di sel a college graduates el olab a degree er tir er a masters me a bachelors er a electronic engineering, e te mla bit er a beluulechad. Me ng betok a brain power er tir el employ er a beches el technology. Me ng kmal ongasireng el kid a, se er a taem kede kora mo look down er a rechad er a Sina, ng di aika kid a technology el bo loruul, di kmal smecher a rengul e ngak a chad er a real estate, e te mla start el meruul aika kid el affordable home. Mo er ngii, sel blik el kulechar er ngii a mla mo er ngii a ur. Me ng a kumdasu e ngak a mle kot el mecherar tia kid el expandable home. Ng di ng soak el mo help er a ta er a chad er a Belau el ngar er a Babeldaob el Oreor. E derellii a chimong me a chad er a Belau a mle sang. I see. Me se you wanna save money on your house, complete, tia kid a solution. Tela size er ngii? 20 by 20, 400 square feet. E sebechel el mo 40 by 20. Oi. Sel mo 800. Oi. Me a ldi er a budget er kau. Oi. Tela el bedroom? A two bedroom. Two bedroom. Tia kmal ungil a klungel blai. Le, ke mengkal, Ia, e sel lebo er a Ngemelachel el bla mnguu el mo er a Ngeaur, e ng tela a kmal cost er ngii el rokir? The whole thing cost me about 22. Di ngar er a tia kid a di 10, 20 ng mei er a Ngemelachel. O, oi, mei er a Ngemelachel. Ng di tia kid a issue, e. Chelechang a tia el building a di $10,000. Ng di el ak pay er a CTSI a 5,900 er a shipping el ngar er a Sina el mei. Ng di sel debong e ng ngar er ngii a 10%. E tia el 10% a kmal mekngit a renguk er ngii le ng 10% er a cheral tia el building, plus a 10% er a cheral tia el shipping. Me ng 20%. Me a 20%. Me ng, oi, me a. Ua, me a 10% a shipping. Oi, me ak melekoi er tirka el CTS, ak mesa, I'm sorry, boss, that's the way it is. Te nguu a aika kid el shipping, wow, plus a building el odak, e you pay 10% of that. Me ng, me a bek bedengel a, of course, a clearing, me a port fees. Altogether, and less than 25. Ong ia, me a less than 25. Me a less than 25. A le omoktor a ikang el omousbech a blocks me a rebar me a rang. Oh, I see. It's gonna cost you 45 grand. E panel er a bebul? Ng diak a, se option. Se option. Di sebechem el mo er ngii a solar panel, le ka mla mo daiou. O, me ng kuk kid a mla mo solar society. I see. Me ng ta er a kmal ungil chais el mer kid a rechad er a Belau, le ng kede osiik a affordable home. Tia kid a solution el beskid er a mainland China. E a, kam kora ochotii a uldesuem e ka. Diak, ngak a mla mo erung e dek er a Sina mo er a ikakid el meklou el factory el meruul a blai el diak a dibus er ngii. Me ak di kmal dimlak a betik er ngii el di el ua tiang sel taem. A ngar er a 4 years ago, me a 6 years ago. E ak kmal mla ngar er ngii a, se te mla melekeok, ngar er ngii a rebikek, tirka el buik er a, di mla mle soak el loruul a blil. Me ak mesterir a 500 square meter each el lmuut. E ak ulsiik er a blai el ua tia kid e a cheral. E dimlak betik er ngii. Me tia beches el technology. Kmal beches. A kumes a chad er a New Zealand, te dirrek el mla mo meruul. Ng di labor er a New Zealand a kmal ngar er a bab. Ngar er a bab. Me ng 35,000. E tia kerrekar? Ng diak, fiber? Bead e pre-painted. Oh. Factory painted a ikakid el bead. E insulated. Insulated, a rokui el frame er ngii a steel. Oh, wow. Me aikang a last a typhoon, me a diak el mekerangal. Oh, I see, oh, I see. Me a ungil solution er a, this is interesting, affordable housing. E ka me de bo er a ikel dengua. E a, ko tia ng sebeched el, er a ikel dengua ng sebeched el mo mechar? Okay, le kot, te mo launch er ngii a sometime this year. Ng di sel launch sel technology, e ng sebechem el di ousbech er a dengua er kau, e ke di push sei kid el program. Di ua app, di mechar a app. Di mechar a app e ke mla nguu a beluulechad. I see. O, oi. Me ng diak a belkul om change a SIM card er kau sel om travel. E link to a satellite. Te compete tir me a kid el Elon Musk. E le interesting el part a se kede mekerang e a chesimer a mengai. Sei kid. Me a kabelment er kid a mo sebechel el kongei er a ikal meklou el siobai er a Belau me a ungil er tiang e ng mla mo diak el sebechel a kombalii er a Belau el me nguu e olterau er ngii el okeim el telael. Le kede mla mo information a already kede olab. I see. E kid a tirka el chad el mle guest er kid el 11 el klebesei a dirrek el uasei a Belau a ta el kmal takai el beluu. De kiei er a chelsel. Oh, compare mo er tir. Compare mo er tir, me aika el rokui. Oceania. Oceania el rokui, kid a kmal takai. Kmal takai. Kam kora ochotii a uldesuem el kirel aika kid el. Me kede omeob er a connection er kid er a tekoi er a siobai. Tiang er a ngklel trade er kid me a Sina el diak de chitii a Merikel. I see. Se kede mekerang e doruul. Se kid a challenge. Diak, di kid el other government er kid a rullii a trade agreement obengkel a Sina. Di ng kired el cheldecheduch, ikal e kuk, a lak te kuk, a Merikel a dmak kulled, terrorize er kid me kede kuk mo, ikal e kuk tir me a Sina a ngar er ngii a delongelii. Di kid a kuk kmal bleketakl. Sebeched, me di eou er kid, a kumdasu. Kemam a mla mong a medengei el uasei ng kirel mo mera el cheldecheduch er a, le ng mekul a do, kede olturk er a Merikel a doruul a kombalii er kid me a Sina. Ng diak el kirel, ng di, tirke el rokui el kmal advance el omes a economics me a future er a beluulechad. Te kmo se ikel beluu el kemiu a meruul er kemiu el kora, ultuil er a Sina. Diak, a lsekum kemiu a meruul er kemiu el kom diak el part er a trade el obengkel a Sina, e kom choit. Kmal mla mo clear. Mla mo clear. E tirka a mei baklalo. I see. I see, I see. Diak, interesting el ng lsekum kede kmal takai, e a next door neighbor er kid a kmal iasui. E di diak tirka el advantage er ngii, a kmo something is wrong. Oi, me ng ta er a tekoi el ke mesulang el dulii el ng a remerreder er kid a kede ousbech er a chad el ngar er ngii a kats er ngii. Ia, kumdasu e chelechang tiang a kmal kired el mo mes er tia el PGST er kid a tax er kid. E merekong e tobed a tax er a personal property. Me a lechub e personal property. Personal property. Me a kall a ikel klou a ultutelel el kall a bo lak a tax er ngii, a rest a ua kosui me a rrom me a ikas, a tax er ngii, ng di ikel, le ng kmal meringel a, okay, chelechang especially a blai a kmal klou a ultutelel. Tia kmo, let's say, a government a mechar a, let's say, ngar er a 100 el blai a ngar er a 2 million, o a ngar er a 200 el blai a ngar er a 4 million, tia drop in the bucket er a iosang er kid, kid a mesuk a iosang er kid a 139 million. Ng diak, me ng a bank a kmal sebechel el meskau a udoud. A bank a kmal karuul el meskau a 20,000, o mo kede tiang, e meskau a 15 el rak el mo harau er ngii, ng kmal affordable. Ak kora meringel a renguk er a ungil techall el kede di, ng mo betok el taem el di dolekoi er ngii, e a sel domes er sel mle klou news er tirke el Reuters, e tirke el kora mle deal er a Sina a kora mlo enemy er a kmo ng techa. Senator Baules, me a Vice President Oilouch, me a former President me a ngerang. Te change er ngii el doureor er kid me tir kede kora ua de diak doltirakl a llach. O, ng diak te kora bla release. O, me a kede kora medakt el mo mrut er a Sina le kede mo olebed a chimad e ua se tirka a dengerenger el beluu. E a problem er kid, kid a lmuut el medengelii a rechad er a Sina, a rechad er a Merikel. Kid a mla er sel mei. Me tia el problem, ngak a mera el mo klou el diak medakt er a rechad er a Sina. Diak de medakt er a anybody, ng di te partner er kid, e ua el tir a debo de siik a ta er a. Ak kora di kmo uaisei e ng meringel a rengul a. Aika di in 15 minutes e ko olta bebil er a kmal opportunity el sebechel el Belau el mei. Okay, ka kuk bo er a ikel soak. Diak, ngak a kuk soak el mo mesaod er tia el di mo merek el tekoi er a elii er a klekool el mla er ngii er a Belau. Ngak me ng dirrek el mla er ngii a kmal kora ne bekikl, e kmal chetik el mo mechitechut er a beluad el me lorael er kid. Oldereder er kid a rechad er a ngodech el beluu. Me ng kmal ungil a renguk el uasei at least tia el mlengetmokl er tia el omerael el mlei, tia el klechedaol er kid el mei, kumes e ng kmal mle ungil. E kede, ngak a orrenges er tir el kmo er kau. Tirke el oungerachel er tir el uasei tia kmal ungil. Telkib el, ng aike el kekerei el mondai er a ua a kall me aika el kmal mlo, so, tir di mla mtuk kom a ra makit e, me ko uldesuir di tirka ngalek me ng. Anyway, me ng a kumes e ng mlo, sei kid a kmal mlo ungil, me ng ak mo dak a ikel omereng el saul el mo er tirka el kuk ulengerachel. Me ak kmal medengei a Frank a dirrek el kmal kora blil a tekoi, dirrek el Oi, me a Oukerdeu me a Baklai me a, of course, a president el obengterir me ng a bulis me dirrek el kmal, kumes me ng ungil a urerir, e ak mengedecheduch er a chimo er a bulis, a rechad, ngka, buik, kuk delekelek er kau. Buik er a. Oi, a de bulis el kired er a Beliliou. O, ng uaisei. A de bulis el kired er a Beliliou, a. Buik er a Banua. Kala bai medakt er a Merikel. Buik er a Vanuatu me a kuker er ngii el uaisei. E ng ngar er ngii a mo mesa el telemall, ngak a mla er a Vanuatu, ak medengei, se er a, ngike el Prime Minister a mle sechelik me ak mlo, sel di mera el, me a klou er ngii. Ng uaisei, e tia mera el cheral a beluu. Uaisei, I wanna stay. Uaisei, sel bo lemerek aika el soak el kei me ak uaisei ng diak a kuker, me ng diak a kora omerechorech, me a lechub e ng klakoad, me a kemiu, me a lechub e ng diak, kmal ungil, kmal peaceful. Me ng kmal ungil, merek a sulir a bulis er kid. Kora kmal mlo tia kid. Ng di sel kmal, sel kot el ongasireng el dilubech er tia el tekoi, a tekoi er a yakiu. Ngka el rubak me ng dirrek el di melekoi, me a betok el chad a di melekoi er tirka el uasei, te milekerang e mo er a Taiwan el mo eru el buil training, tia diak a bo lerellii, me a ulikang, ng di kede mlo medengei el uasei, ng mera el mle pay off a training. Sei a bo de mechitechut er a Saibal, er a, bo dongedei, er a, sei a bo er a beluulechab e bo de mechitechut er a Ponape er a yakiu, a kmal medengei a rechad er a Belau a kmal rellii. E sel edei el rak a mla me mo bo start el practice, el olai er a rechad a ngodech el beluu el me lousekong er a rechad er a Sina me a rechad er a FSM a mei, me a rechad er a Guam a mei, practice, e mo er a Taiwan e mei, kmal mla er ngii a rirellii. Ak kmal mereng a sulir el domes er tirke el buik el yakiu a mle beach, me a Meringelebet, a Urei, me tirke el O'Neill, me tirka el betok el mle beach, me ngike kid el buik er a Ngiwal, ak proud el mo uasei ng ngar er ngii a rolel el mo chelam. Me a lemechas a renguk er ngii, ng dirrek el di mla kisa el omet, e le ngka mla skuul er a Merikel, ak mengedecheduch er ngii a freshman er a college er a Merikel. E ulsekool er sei, e dimlak a ta el kisa el kora beach. Me sel lengu sei kid el smerii a Guam el zero el diak a chimo el teng el olsiseb. Me ng mlo ungil a renguk, a kumdasu e a rechad er a Belau el rokui a mle ungil a rengrir el omes er sei. E kmo mengull er a news el kuluches er ngii el uasei, kede mla lmuut el okisii a sel kuk klisiched el oba dered er a yakiu er tia er a Pacific. E ng ungil a renguk el kirel el uasei, next 16 years, e ng diak a yakiu er tia el mini games, aike el beluu el ngar er ngii, a diak a yakiu er ngii. Because kid a oba, sam kede oba kobel 16 years. Oi, a se tia kede lmuut, me kede kuk di ngar er a micro game er tia, me kede di kakoad a dongeled er a kuk tekoi a yakiu me a Guam me a Saibal. E kid a mla mo medengei el uasei, Guam me a Saibal, me a rechad er a Ponape, kid a kuk mo dmak el kai. Tia rivalry er kid. Uaisei. Uaisei. Er a ngar er a mong el di mla uaisei er a 1962 se er a bo de mesisiich er a Guam me a Saibal, e dolemolem el oba klisiich el mo 1990, a se a temiu. E ak kmal medengei er a ngike el obekuk er a Idip, mle Ngirarois. Ngike el uasei 18 years old, e ousekool er a 1923. Kumes a chimal mle chelmus, me ak mle chelmus, diak, mle temall a dengki. Me se ngak a mle beach, ngike ngar er a 6 feet el rubak. Me se aki mkot el mong, e a chad er a Siabal a mlo mesisiich er kemam. E a ongeru el mong aki olbedeterir, ki kang di el uasei a 10, e tir a 2. E sel kot el mong 3-0. A chad er a Siabal, mla Siabal me ousekool el obengterir. Me sel ongeru el bo el a chad er a Siabal, ng di mlo stop a yakiu er a rechad er a Belau me a rechad er a Siabal. Me lmuut er a taem a Merikel, e kede kuk mo yakiu er a Ngeaur a mle kot el kuk mo yakiu. Me tia el yakiu, klokoled. Me ng kired el kuk rullii el mo champion er ngii, e ak medengei el uasei kede mo oba omerreder, me ak kmal olengit el uasei, te lmuut el okisii a Lillik, e tirke el buik el ousekool a mla er a Lillik er a 2016. Tirke a last Lillik, e diak el me lmuut er chelecha el rak. Ngii a mle start a Lillik er chelecha el rak, me sei kid a ikang, e dirrek el bai derellii el mo er a start a elementary school mera el mei. Kmal omdasu sei kid, kired el rullii, a sel tia el national sports er kid, omdasu e kemiu a rirellii er a llach, e. Oi, mo national sports. Me se start a elementary school, e se ngii el mo lmuut er a high school. Me ak di nguu sei kid e kmal ungil a renguk, le ngak a dirrek el ta el tilobed er a kurangd el kmo kid a lsekum kede mo mechitechut. Se start a Guam el kot el one. Ah, shit. Ak mo er a el lmuut el mei. El lmuut el mei, ak le kmal mle mlim a renguk, e di kmal mengit a renguk, le Ngar er ngii a ngelekek el bad boy, e kmal meduch a rengul, e ak kmal medengei el uasei ngka el lsekum mo, di sei kid e ng mo er ngak a uasei, sel eua el rak e ngak a mo sokor. Mo omtechei er a Belau me diak, tibir er a uldesuem e mo oureor el kirel. Ng di sei kid e, once again, kmal mlo mesaul a rechad er a klekool, me a rechad er a beluu er a beluad el mo ngar er ngii a budech er ngii, e kldmokl. Ng diak uaisei, ngak a impression er ngak a first day, le ngar er ngii a budech. Dimlak a kora chad el metemall, dimlak a chad el mechelebed el lechub e ng kora event el rirellii me kede mlo merur. A le 1916 Olympic e ngar er ngii a buik er a ruk el mle accident er a during the games, e. Me ng kora mle tirke el kora mle uakl a feeling er a rechad el ng accident, ngii el accident er a Karapan. Oh, I see, er a 1969. 69. Oi, me a rechad a kora er a, el mo er a Olympic kora miltemall a choice er tir, mo se, a di se ng tirke el mle er tia el mo sekool e a ta er a athlete a mad, me ng kmal ungil, kmal mle peaceful Belau. Number two, mle clean a beluu. A mle clean a beluu, ngak a mle tekib el worry a kid el stray dogs, aika el bilis el di otebed er a bkul a rael. Me tirka el ngeleked el di mera el kora di olengit a ngerang er a bkul a rael. Di dimlak a kora kmal, kora klou el issue, kora tuobed er a world media, e. So that's a perfect, ng mle ungil a kudos to er a rebulis me a rechad er a ngar er a security. E number three, let's not forget, and you have to give a credit where credit is due, e. A lsekum a Taiwan a mle finance er tiang er a millions of dollars, e dimlak a ududir el mla mo ketom er a ureor. Exactly. Dirkak a mle finance me a cheral a kall me a venue, me a uniform. 6 million ngike el ambassador a uluuchais. That's a lot of money for $6 million. Ngike el chiloit er sel a kot el buil el mei. El mei el a, me ng kudos to Republic of China, Taiwan for all the assistance er tiang. And then lastly, ak mo se merang. Kid a, for a population of 15,000, e de compete er a rua Fiji in the millions er a rechad er ngii me aika kid el Tahiti el 300 some thousand, me a Guam el 165,000. You know, we did good for a small country, especially with the baseball. Me ng mera el kired el di continue el me se tia kid a national sport. Me kede ngar er a start er a mekekerei el buik me a ngar er a redil, whatever. E start er tir a kid el elementary school, mera el mo klou. Me ng sel bo el mo klou el chad el mla mo mature a bedengir, e te kmal ready el ousekool a game to the best of the ability. Le baseball a diak el di el physical strength, e. It's a technique, me a strategy, mental. Me a mental. O, a lsekum a mind er kau a, you know you're gonna win, e ungil a mood er kau, you're gonna win. A lsekum ke ousekool e ng mo ta mood er kau, e mla mo, e ke mla lose a game. O, diak a rubak a diak el kmal medengei. Ng diak a kumdasu el uaseng. Sel debo er aika el rokui el Olympic er a ngar er a mo el mei, tia el ta er a kot el mesisiich el team er a Belau el bla de witness er ngii. Er a, me ngak a complain er ngak a diak el sel complain er ngak er a sports. Tia el di kid el mo di kid el mengedereder er kid, a kumdasu e kede tilemir. Le ng a lak a ta er a beluu ng diak sebeched el mo kats. Ngak a bai sei kid a concern er ngak. Kid a dikea el sebeched el di kid el uduchulid. E mle sebeched. Aika el merekong el rak ng dimlak a chad er a ngodech el beluu el ngeseu er kid e kede mo kot er a bebil er a klekool. Me ak mera el mereng a sulel a Taiwan el milsa weakness er kid e step in. Ng di te step in el big time, me se bo dongiloil er ngii e kede mo kurusi. You know, a lsekum te kede rullii a Olympic el ngar er a 6 million a rechad er a Cook Island, a chad er a mainland China me ng kuk mo mainland China a oungerachel er tir. E ngii a sel tekoi er a sports a kumdasu e sei kid a mla mo dart el rak el chad er a kiu me kid el di kid el meduch er kid. A bai soak el dulii a uase, sel de host a rechad er a Belau ng diak a chad el beat er kid. Ua ikel molekoi, e. A Belau a mle organize to the state government me a remekekerei el chad er a beluu er a Belau me a mind er tir a focus el kirel tia el Olympic. Me ng kede kora over sel start el mo merek. Le ng, plus a ikal Olympic a kumdasu er tir te mla base er kid el accident me a ngerang. Le a te build a ika kid el Olympic City. Me ng diak sebechem el tuobed er ngii. Duration of game. Tirka el buik er a sports sel lsekum te mo er a mo kebesengei, e ng diak el sebechir el kuk uase, a le ki mo er a bem er ngii ki mo er a kelam. Aike almost ng limited. Le ng kede prevent er a beluu el metemall a rechad er ngii me a ngerang me a. Ng di ng ochotii sel kid er a irechar el uase, Sel lo, kede mo olsimer. Exactly. Olympic City. Olsimer a Botau. Create er a team e. Ak bai kmal, ngak a ngike el kot el kuk msa credit er tirka el chad er a Belau el rokui a Ukerdeu. Patrick Tellei. Di rirellii me kede mo proud. E builder, ngike me a facilities el rokui a dimlak a chimo el olengesonges. Aike el rokui el tekoi el bla de expect er tia el Olympic a mla er ngii. Aike el ngar er ngii aike el mekekerei el tekoi el ngii me kmo er kid el uase, ngar er ngii a locha mo diak a sebecham el remuul el mo ousubes. Le se a rumtechei a beluu a sebechir el kmo uaisei. Aki mlo er a ikel sebechemam a lsekum kuk ngar er ngii a kora mlo metacherbesul e please e mo ousubes er kemam e ng diak el sebecham el perfect a rokui el tekoi. Ng di kmedengei el uaseng kede merael, e ngike el merreder er a Olympic a dirrek el kmal dilu el uaseng Ukerdeu a rirellii a perfect job. Me a kudos el mo er tir, ak kmal mereng a suliu, mo sebechiu el kuk. At least e ke chimo el tekoi el dimlak bo dekebii er ngii. Se er a lomuchel el mei er a end, e a Belau el rokui a di tabedesir. Kede di mlo oendang e support er a okiak er kid. Ikel kora differences er kid a tekoi er a politics a di mlo choit e kid a mo remurt er a chimo el tekoi. E kmal ungil a renguk er a rebuik er a iakiu el sel kora ua el, a bo de makei aika el rokui di bo de kats er a iakiu ng mo di ungil er ngak. Ngii di lak bo de makei er a iakiu. Iakiu, uaisei. Diak, ngak a ba, soak el kmal di dulii a chimo el, ngak a chad er a basket e chad er a volleyball. E diak, Princess, give it to me. Ngar er a iakiu el ua ia tirkang, e. El a rengum e Jackson a kmal mla mo conclude el uasei a iakiu kot el meringel el klekool. Le ng physical e sakseng e short. O, e diak di el chad er a klekool. Me ngka el manager. Kmal kakerous a, kom mesa basket e ng beot. Me a volleyball ng kmal beot, diak el ua iakiu ng complicate a mind er kau me ak dirrek el kmal mo otengii e msa credit a Melib, a uchul e ngkang. O, le. O, le, me se rirellii el kamosa aike kid el first inning e soiseb a ongeltok, teng, e a every ngkei a kot el senior el pitcher er tir, e kot el bedii. E ng ua kekerei el buik el mong, el tirka el rokui el players a kuk mesa Saibal a kmal diak lodengei. Me ngke kid el mo, ngak a dirrek el mesa nguk el, tirka medengei, tir kot el bat er tir. A kuk me ng ula bat er tir me a Saibal e te ngar er a lilik el mera el mei el rokui. Kid el rokui, tia rivalry er kid el three el beluu. Ak kmal mo oeng er a Melib aike kid el decision e ngak a kmo se olek. Le ngar er ngii sel, a mle sel kot el, sel bo de mechitechut er ngii el game er a Saibal, er a se er a uchelel. Aika Guam. Me ng dirrek el mle, se mle 12-7. Uaisei, uaisei. Me ng dirrek el kid el ua el ng mlo telemall er a players, e. Uaisei. Uaisei. Le ng pressure er a beluu a kmal klou el ng. Sel domes e ng kede oldiu er tir, di kede medengei el uasei ng kuk players aika el te mle ua nervous, e. Ng di sei kid a kumes e mle ngar er a Madrid. Ng di sei kid el sakseng a kmal klou a ultutelel. E a ra, e ngka medengei el kmal klou el chad, ngka ngar er a, ke kura se ngar er a 68 a rekil. A ra, mle ua klou el chad. O, ngka blechoel melekoi, ng mo kirir el kuk step down, e mo klou. Diak, ng di kulekoi er ngii el kirel a, talking about them. E a sel kot, a ta er a kot el important el tekoi er a beluu er a Belau, er a tekoi er a, me a tekoi er a sports er a beluulechad. A coaching. Me a managing. A Melib a medengei el uasei ng ua ngera feeling er kau a bo maki. E medengei el uasei ng ua ngera feeling er kau a bo mkats. Le ngka dirrek el di mle true me a rekil e chad er a yakiu el me chelechang. Sel bo de maki e ng soad er kau a bo de kats e celebrate. Se ngar er a chelsel a rengul me ng, ak medengei el uasei ng ngar sei kid a bdelul e ultuil er ngii e omes er tia el yakiu. A lsekum omes er ngii el kot er ngii el, a chance er ngii ng diak el reserve. Chance er ngii, di chance er ngii, olechoid er ngii, olechoid er ngii. Osiik er sel. A dang, le ng sei kid a klungiolel a uchul kired el osiik er a ungil coach. Uaisei, uaisei. Diak dosiik er a chad el kuk di mei me di meruul a line up a bo el mo me a ngerang me ng. Ngke dirrek el kmal tia el yakiu er a Belau a uchul me ng kats a Melib. Iloit a temel el kiei er a Taiwan el mo ita urerel me a rokui el tekoi er ngii e omes er a rebuik er a Belau me he deserve a gold than anybody else. Kumdasu a ta er a mle klou el factor dirrek el mle inspire a athletes. A president a ngar er a venue el omes er tir el ousekool, e dirrek el mlo merous a gold, a medals. Exactly. E merael, e me ng se klou el belkul e merael. Tab de sila beluu. Exactly. Kau a mo ousekool e mlek me se ngike el kot el powerful man er a tia el beluu a dengchokl el omes er ngak. Exactly. You're gonna do the best you can be. Oi, me ng Kudos to the president, te kmal mle participate er a game. Ng uaisei, ng uaisei, te mei el rokui el me oeng er a rebuik. Di mlo medal a government e ngii a make sure me tia el game a kmal di ngii sel mo ousekool e a demam el dengchokl el obes. Exactly. Ng diak, kmal, se kmal msa credit er ngii el rokui, de bo er a basket er a klebesei me ng ngar er ngii me a obo er a Ngemelachel me ng ngar er ngii, me a obo er a skojo er a Meyuns me ng ngar er ngii. E merous a medal, merous a medal, he's everywhere. Kmal ungil tekoi. Ungil. Ngak tia el melekoi. A Belau a mlo one, tabed er sel mlo chimo el cherrungel el beluu. A dirrek el kmal ungil. Tia kid el 9 days el ngar er a game. Di address a politics er a siukang. Diak a chad a kauchad a dui. Diak a chad el ngar er a kort a kauchad a chutem. Di ua se er a lebo er ngii a, aika kid el boxing er a Pacquiao er a Philippines. Di mo diak a close a rokui el tekoi. Di mo diak a crime er a sils. Di mo diak a politics me a Belau el truich el klebesei. Di ngak a soak el nguu tia el techall e ng, ngak a dirrek el ua, ak kora mle mention er ngii a kot el uchul, ng di a uchul me a Belau a dirrek el kmal mlo ta rengul e ng ua kumes er sel tekoi a kiu e. E a rebekel Belau el ngar er a Merikel almost ng mla ngar er a 20 maderengel state er a Merikel. Me a lmuut er a Huiriping me a Taiwan me a Siabal e a oudengua el mei er a kurand er sel taem el ngar er ngii a kiu. Me ng soak el kuk chemuiu a ngklir a rebebil er a Belau er aika el merekong el eru el Sunday. E te ngar er a ungil a ngar er a chelel a battery el dirrek, e ng meruul a studio er a PCC. E te merkii tia el chais el mer kid el rokui a rengar er a blid me a rechitechut me a rengar er ker me ker. E tir a release el tekoi el de blechoel el melekoi er ngii. A remerius a remla er a Ngeaur me a remla er a Mesei me a remla er a blai, e spread er tia el rokui el Olympic me a kumdasu e ng for the first time el omngar er a blim er a Ngcheangel el mo lmuut er a New York, e msoam el omes e isei el yakiu me aika el klokor er a Belau. All it takes is a remote control. E a kunguiu er a news er a se ng RNZ, New Zealand, e te mesterir a credit a rebebil er a Belau el mekekerei el chad el rokui e. Me ngike el ngalek el kmo 10 years old el photographer. Oh, e tirke di volunteer, tir me a chad er a blil, tirke el official chad el meruul aika el rokui me I have a list here me ak kuk di soak el mo. E tirka a ngar er ngii a E.R. Dolmers. E.R. Dolmers a oureor er a Ngerel Belau. Shandon H.C., ke buik er tia el blai. Diego Taima, ke buik er tia el blai. Omerael Ngirmang, buik er tia el blai. Libron Basilius, buik er tia el blai. Te mle train, e ka mle train er tir, e. Faith Chin, Moai Andreas, a buik er a Wave Radio, redil er a, ngelekel a Sebastian, Maya Bai, Christian Muner, Minori Kazuma, Matthew Tadao, Shiana Yakuil, Brave Uludong, ng diak el ngelekem. Uludong, Uludong, Brave. Brave Uludong, ng diak el ngelekem. Ngelekem el Brave. Oi. Anet Kalika Clint, Ukong Anastasio, Delani Kumer, me a Olkeriil Ngirudelsang, Ueliou Tadao, me a Angeldei. Tirke el bek el kebesengei er a ngar er a 6 o'clock. E tir a ulemes aika el klekool e remuul a report er tir el kora draft e mo kldibel. E a melekingir er a TV a Olkeriil Ngirudelsang me a Delani. E kede blechoel witness er tir, a tebo a tekoi er a omenged, a tekoi er a omengikai, e te kuk ngike el ngalek el ngar er a omengikai, me a obo er a, tir a rirellii tia el rokir el tekoi el bo sebeched el bek el sils el de witness er ngii, e. E tirke el kuk oba camera el ngar er a ullel a ngka el redil el mesaod er ngii, a ngar er ngii a Spis, a Spis Gordon a ta er a kot el meketeketang el merutech er tia kid el ureor el buik er a ngelekel a Maura me a Gordon er a Raven Rengulbai, ng dirrek el ulureor el obengkel a Spis er aika el merekong el taem te meduch er ngii. Surei Combo, oh, I see. E tirke el ua el kora bdelul tia el rokir el ureor, a ngar er ngii a Leilani Reklai, ngike el president er a Palau Media. Olkeriil Kazuo, Ak olekoi el kasua el mle oungerachel er a omtechei er a government el lorurt er tia, at the same time, ng mle melekingel a Palau Baseball League. Jill Senior, Janice Ruetiang, me a Paul Ventura ka, uaisei? Okay. Tirke a ulengerachel el obes e mera siasing er a. E tirke el kuk di ulemes er ngii, omechob er ngii, me ng dorrenges er ngii er a bek el sils. Ng ngar er ngii a Ohana Kalo, el ngalek er tia el blai. Lilai Rengiil, el ngalek er a Tia Belau. Tia Belau, me a Eusteria Borja, ngalek er a Palau Island Time. Me a chimo el, me a teru el ngalek er a Fiji team, tirke el ua el mle ngeseu er tirka el te meduch er aika el ureor, e. Ng ngar er ngii a Tafna Basialo, me a Sophie Ralub. Ak kora mle soak el me ngklel el mei e ng, a kumdasu a Belau a tia ko el ta el tekoi el duubech er a Belau el uaisei. Uaisei, uaisei. Ngak a mle chad er a sports me sel debo ng Santos a ikluk el mo er a Saipan e di on er a radio. E kede orrenges er ngii er a radio me sel dorael a obliil e kele mo ngerodech e chelebangel er sel radio er tir. E diak a chad el mesask el kol, e ko el ta el domes er ngii el live. Me ak kmal soak el nguu tia el techall e omtechei er a rokui el kuk meklou el chad el ua kid el mla mo olbebil er a taem e ng diak el sebeched el ngar er a kurand e mo mes a omengika, mo mes a basket. Le ng chelsengudem kid a bta, su tirka kid a ngiluu tia el Olympic el mei er a chelsel a blid. Ak mereng a sulir el rokui el mekekerei el chad el mo sebechir e volunteer, a kumdasu er tir e ng tiang a mla open er a Belau me ng mo sebechel Belau el meruul a bebil er a ua kid el meklou el tekoi er a mong. Ak kmal nguu tia el techall e ulekum a mle merreder er a beluu er a Belau, e ak meskemiu a gold. You deserve a medal. So congratulations el mo er tir el rokui. E a lekora ngar er ngii a comment er kemiu el kirir, e. A le kuk uaisei me ngak a kmal medengelii tia el ureor. 1998 a se er a micro game er tiang a kulengerachel er ngii. Tia sel kot el meringel, kede ousbech er a volunteers, ngak a skuul sel taem me ng diak a udoud el mo er aika el rokui el basio. Sei kid el ngar sei mo merek a kekai, ng ua kekai, me ng ulemei er a obis. Sei sel kmal meringel e tirka a klekool a bebil el mo tudakl el uasei, a rechad me ng kuk me ta er a klekool, me ng kuk mo ngar er a Belau, e diak a mei, e tir a ngar er a Australia me a bek el beluu a kmal mei me ngak a dirrek, mo diak a cheliued. Tia sel kot el meringel el ureor. Me ng mera el compare sei kid me chelechang, tia kid el ureor, tia high class. Tia kmal high class. Me sel mo, se a bo kmerek a kmo smecher el ta el sandei. Tia kid a high class. Tia high class. Can you imagine a mo melai aika el, te mlo mesisiich, mle tela teng er ngii, te mle kora, e ng ulemei me sel bebil tirka, me te ouid a aika el te mo meskar e te kmal meringel el ureor. Diak ng uaisei. Diak, kid a kmal mla elevate a standard er kid el mera el mo er bab. Ng mo er a ta er a trip me ng, a kumdasu a er a Cook Islands in 4 years from now, e kede build on er tia kid el success el bla dengar er ngii. Uaisei. Ng kirir ngar tia el mo er bab el berio, tir el mo makei. Uaisei. Uaisei. Te mo mengaisisiu er kid me ng mo meringel. Ng diak me ng kora di mle bring e kid el ngak le ng a rechad el mla er a blirir, e diak lodengelii a ua tia el tia el ureor. A kmal di omdasu el uaseng a di Lani me a Olkeriil a remurt er ngii a lechub e tirka kid el diak locha ildisir a rechad el dirkak a ta el derrenges a ngklir me a chimorir a kudmeklii tia el kmal mo ungil klalo. Diak desterir. Diak desterir. E odersir el mo er tir me ak dirrek el msa president el mlo sebechel el mo choit a temel e mo teloi er tir. E tekoi er a uldesuel el kirel tia el Olympic me a ngerang me ng. Kudos el eko er kemiu e a kumdasu a Belau is so proud. I see. A uchul me a beluulechad a ngike el omerreder er a Olympic a mlo el uasei a Belau a kmal mla rullii a ungil ureor. A kumdasu a 30% er ngii er a Palau Media. Ak kora dirrek el mo lotkii a tekingel a Reklai er a sel 1998, e mlo dechor me sei, kemiu el rokui el mle er a Belau el mo ousekool, a Belau a mlo help er kemiu, ng di kuchais er kemiu. Ng diak di ta el tirka kid el destang me a destang. The whole nation came together to make this game a success. I see. Me ng kora, sel tekoi er a Africa me sei, it takes a village to raise a child. It took a whole nation to put the game together. Exactly. Diak, sei kid el tekoi er a Irrai a kmal ungil. A kabek sel kot el ngar er bab el ureor er kid er a klakoad me a klaiungad. Me se a Irrai se tirke el meius el klaiungad er a kabek, a meius me a ngar er a mesei me te meius, me a ngar er a, me te meius. Ngar er a um, me te meius. Meius, kede bek el chad el di mo absolute me a. Diak, kumdasu e ng mla diak a tekoi el sebeched el lmuut el mei. Mereng a sulir tirka el rokui el buil er a sports, tirka el rokui el chad er a media, tirke el rokui el meklou el chad el oungerachel el bderir tiang. A di chetengakl el eko er kemiu, e mocha temel a lightning hours me a lebo kbeskau el uasei ngera kuk kora. I see. Ng diak, a kumdasu a lightning hours er ngak a tia kid di kedeb. Couple of things, e. Ak di mla ouchais er tia kid el affordable home. Ak kmal omdasu el kmo se tirke el ngar er a Palau Housing, me tirke el ngar er a even Development Bank. Tirke a techall el mla mei, thanks to the Chinese technology. Domes er tiang e a lsekum kmal ngar er ngii tirke el chad er a Belau el kmal diak a ta er a beserir. A bank me a government a mo kirel el otobedii a ta er a chutem. E allocate public land specifically el mo er a kid el expandable home, e derellii el kmo se rent to own. Me kemiu el rokui el chad er a Belau a dirk mlo bechiil e ngar er ngii a ngelekiu e kmal ta er a besemiu, mo er a lemei me ng klou el mo er a list. We will gonna address a housing problem er a Belau once and for all. Bo legacy er a president me se ak tuobed er a obis, the first thing I know, ak mla wipe out a homelessness. Exactly. A kid a milekoi er a ta er a taem. Sel debo er a obis, e lak a di ride along e mtobed e lak a legacy er kau. Real legacy er kau. Exactly. Oi. A lemekngit me a ungil el legacy. Legacy. Oi. Sei kid. A di last el point el soak el mo er a, mo sei. A kmal ungil tia kid el game el mla merek. A rokui a ngar er ngii a record er ngii. E ngar er a video. Me ng kmal temir tirke el next athletes el mo er a Cook Islands, me sei, whatever sport you choose, mo mesa aike el video, mo mesa statistics, e try el beat er aike kid el statistics el ngar er ngii. For your own good. For your own good. Me lak bo ngar er a repeat a mechut. Break the record. I see. Me a de mei kuk betok el kol a dengai. I see. Di, at the end of the day, ngak a kmal soak a debo er uchei er a KUA me a Saipan me a FSM me a RMI. E tirke kid a, tirke el family er kid. Family er kid, me se, don't let other family step on you. Sei a lightning hours er a kemesulang. Tia a lightning hours er ngak a ua tia kid a. A rechad er a Nauru a mle kldorolir a rechad er a Ngeaur. E dimlak sebechir el ngoititerir el mo er a Ngeaur e te kmal olidiuul, e tirke el meringel, te di mlo kasoes e omesoil er a cheldecheduch. E merekong e ngar er ngii a chimo a tekoi el ak dengchokl el orrenges er tir a chimo a tekoi el dilubech er a uasei, mekerang a sebeched el, le ng toker er a Ngeaur e mo medengei el uasei a Ngeaur a klou er a Nauru. E dirk mlo medengei el uasei ng dirk ngar er ngii a phosphate. E tir a ngar er ngii e ng dirk kmal kekerei el medechel. Me ng chimo er a tekoi el bla el cheldecheduch er ngii, me ngike el mle vice speaker el mla er sei, me a rechad er a Olbiil er a Nauru el mla er sei. A dirrek el uasei te mo omeruul er a uldasu a mo dmak er a rolel a omengiis el phosphate. Ng di ta el ika kid el iungs er a chelsel a Pacific a ngar er ngii a phosphate. Ak kmal dengchokl el omdasu el uasei, tiang a kmal ungil tekoi er a kuk delongelel a beluu er a Ngeaur, kaingeseu el tia, le tiang a sebechel el kmal mo klou el uchul a udoud, a keizai el mo er a beluu er a Ngeaur. Me ak dirrek el mlo er ngii a techellek el mo mengedecheduch me ak kuk el uasei, e bo modengei el uasei ng kmal betok a mongkir el ngar er a Ngeaur. Le bai sebechel kuk kmal eko me kuk dirrek bo longelodiu el ika charm el ika ke, le dirrek el sel ua a buik er a New Zealand el kmo er ngak el uasei, ng di ta el Ngeaur a ngar er ngii a mongkir er ngii a chelsel a Pacific. Oi, me aika sebechel kuk turn them into the source er a le ng charm. Ju. Oi. Me ak uasei, me ak omdasu er ngii, kora kmal omdasu er kid el klaingeseu er a uldasu, kmal, e a kuker er tir, e ng mla er ngii a kldeskokir er tir. E ka medengei, ng ta er a tekoi el uasei tirka el se mo er ngii a skoki er a Ngeaur el mei er a Oreor, me a dirrek, le ak dirrek el omdasu el uasei aika tekoi el sebeched el mo mekerang a ua tia el chebuul beluu, me er ngii a phosphate er ngii el mla mo diak. E sebeched er chelecha el taem e ng mla mekiis el ouskokir er chelechang, e te mei el mla kolt er a ta taem er a klekool el ua tiang, me ngike kid el kora klaingeseu el dilubech, e tia kid el kldoroled el ngar er ngii, el ungil tekoi, me ak kmal dirrek el mad er tirka el rellii tia el klekool el mo sebechel el ngar er ngii, tirke el kldoroled er aika el beluu, ak mla er a sel Koror side er a, el ak bo merael a party er a rechad er a Ngardmau me se kuk kumes a bandera, tia bandera er a beluu, el chelecha el kuk celebrate me tia kid a kmal chimo el ungil tekoi el kuk dilubech er tia el teletael er a klekool er chelecha el Pacific Games. Me di comment er tia kid, e. Kmal ungil e, whoever, a Patrick Tellei a mle kmo se kemiu el chad er a Ngeaur a mo partner er kemiu el chad er a Nauru, le ng mera el tekoi, a Ngeaur a sebechel learn a lot er a chad er a Nauru, tia el omengiis el phosphate, le ng tirka a mla ngar er ngii. Me te kmal medengei a detail me a how it's done. And then ngerang, a Navy sel lorael, e te kmo se, we're gonna leave behind a 500,000 metric tons a dirk medechel. Me ak mlo calculate er ngii er a cheral a world market, it's a gross value, say, a $79 million. E dirk medechel? E dirk medechel. Okay, me ak mo er a tekoi me te kede, a rechad er a Nauru a olengeseu er kid. E kede, a uldasu me a teletelel, me a teletelel, me ng diak de make a mistake. E di uldesuek el kmo se, kemiu el landowner a rechad er a Ngeaur a lsekum ng diak bo mekngit a rengmiu, le kede rullii a package me se, sel omnguu sel phosphate el otebedii, e sel lluut a ikel diall el mei, e kom ngasech a whatever. Refill. E refill, backfill er sel omngiluu. Me ng diak a lose. E kemiu a ngmai a ududiu. Ngmai a ududiu. So it's a good, kmal ungil connection tia el bada me kim a rechad er a Nauru. I see. Diak, kom kmal mesulang el terung. Ngak a lightning er ngak a chelecha el buil e ng kuk mo er ngii a klderolir a rubekul Belau. E sei a kuk chimo er a side er a government er kid. Se ng ngerang? Diak, August 5th me a 6th. Uaisei, ng di kede mengetmokl er kid er chelechang e me ak ulengit er a rokui el mekekerei el chad er Belau me ng ngar er ngii a kora osengiu me a uldesuiu el kirel a rubekul Belau, mesa chief er kemiu. Le ng a kumes er a rubekul Belau a te mla mo betok a tekoi el simbai er ngii el kirel tia el beluad. Especially tekoi er a mekngit el kar me a tekoi er a delengerenger. E ngak a kuk uase dirrek el betok er tir a mla mo diak lodengei el uase te kirel ker tia el, a kempo er kid a uasei, kede nguu el mesterir e diak a chad el mo mengedereder er tir. Sei kid a, sei a belkul tia el tekoi er a government er kid. E a tia el blo merek el 10 el klebesei, e kede proud er tia el kuk bla de sengkio er ngii el government. Me a ngerachel, me a ngerachel de ngiluu el mesa Surangel me a cabinet er ngii. E a sel kuk mera el mei el ongeai el buil, a kulengit a rechad er Belau me de focus er a klechibelau er kid. I see. Ng diak el sebeched el di chimo a bita, di tia bitang, e diak el sebeched el mechititerir tirka me bo longedereder er tiang, me a di sebeched el mechititerir tirka me bo longedereder er tiang. Aika, ng kirel blil, e bo de ungil, e kuk te siungii, te siungii ngka el merael mei. E ng klou a belkul el mei er kid a rechad er Belau, sel identity er kid a kumdasu tia el ngar er ngii er a Olympic, a sel dedu el uaseng Palau hospitality, se ngar tia kid el side. Tia el klechibelau er kid. Tia el mla er ngii er a tekoi er a sports me a ngerang, ta er a tekoi. Di sel chad er Belau el meduch el ngosuir a chad e meduch el welcome er a chad, se ngar tia kid el klou a backside. Siukang er kid. Me ak sei a kuk di soak el dulii, ngak a omtechei er kemam el tedei, mereng a suliu. Ki aiamar el ki ulemerang el uaseng diak el sebeched el ngar er ngii a Olympic e kid a dosaod a ikel kuk ngar er a chelsel a uldesued el ng a Belau a mle kirel el mo ta uldesued el rokui e mesaod er a Olympic. Ongerung a ki olengit a betok el klengeltengat el mo er a Kambes. Ng dirrek el dirk ngar er a ukeruul me ng kuk ngike el ngar er ngii a temel sebechel kora odars a klengeltengat el mo er ngii. Please, do so, le bo lsebechel el lmuut el mei er a mereched el taem. Ng usbechall a rechad er a beluu er a Belau. Me aika sei a Kausisechakl el mei er a lemei el Sunday.